Dam maw Zomi, USA gam Zomite khuapi, Tulsa khuapi sunga om Zomi National TV News Studio panin ong muak ing. ZNTV panin Zogam, Kawlgam thupiangte le leitung mun tuamtuama thupiangte bat tantan tangkona ong nei ning. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tuni tangkona kong neih ding thulu teng: Zogam Taingen khua ah ansai khat kang. Miss Tonzang 2019 kitelna lawhcing. ZYA Myanmar makai bulteng kimuhkhopna om ding. ZCDMP te Zogam ah zin kawikawi. ZNCM in Zomi Namni Committee khat phutkhia. Lengtong phu nih le tang JK Ginpi OC hawh ding. Ka lametna cih single song ki-release ta. Zolia PhD ngah thak lungdam hihna. Tangko kholhna om loin North Korea makaipi Kim Jong Un semkam va zinna le dahpihna cih teng tangkona ong nei. Thuthang a kicing zaw in, Zogam Taingen khua ah ansai khat kangtum. A beisa January ni 7, 2019 ni zan laitakin Zogam Taingen khua a om padalte ansai lipkhap huai takin kangtum cih thu i zak manin ZNTV min tawh dahpihna le khasiatpihna i puak hi. Padalte ansai pen Zomite sungah khualzin gamvak khempeuh in khawlna le an nekna mun a a kinei hi-in, customer service hoih le an lim pen a a minthang vangvang sai khat zong ahi hi. Tuahsiatna kawmkal panin Pasian kepna tawh a mite bangmah ong cibuang lo uh ahih manin Pasian tungah lungdam i ko hi. A sawt loin a hoihzaw le a nasiazaw ong neih kik zawh mengmeng nading uh ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Miss Tonzang 2019 kitelna lawhcing. Thupuak Sia Kim Pu. ZCDMP telcing khat le Zomi MP numei i neihsun ahi Pi Cing Ngaih Mang le Miss Universe Myanmar Mu Set Wai te deihsakna tawh a paisa January ni 4 pan ni 5, 2019 sungin Tonzang Town Hall ah Miss Tonzang 2019 kidemna nasiatakin kinei a, tua sungah nungak melhoih 25 ten kidemna nei uh cih thu kiza hi. Tua lak panin i sanggamnu Lia Cing Ngaih Hau in Miss Tonzang 2019 hong ngah zo banah pahtawina sumtang 10,000 tawh hong ngahkhawm ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna i puak hi. Miss Tonzang 2019 hong ngahkhia i sanggamnu tangthu a tomin Tonzang khuapi Khualai Gozang veng a teng Ngaihte beh Pa Thang Suan Piang le Nu Goih Nuam Mang ten ta kua a neihna sung uah a lina hi-in Catholic thuzui pawlpi mi ahi hi. Tan 10 zo khinin Zangkong ah English le computer a sin khin khat hi-in mailamah a sepnop pen vanleng tanu Lian Me ahi hi. A neih lai maban khempeuh gualzawhna ong ngah tohtoh lai nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Hih banga nasep hoih ong pankhia Pi Mangte lawmta tungah zong lungdamna lianpi i ko hi. ZYA Myanmar gambup makai bulteng kimuhkhopna om ding. ZYA Myanmar headquarter vaihawmna tawh Kawlgam bupa om Zomite tenna khua tuamtuam a a om ZYA kipawlna sung pan President le Secretary teng ong tung ding January 18, 2019, Sintawpni zingsang nai 7 hun a kipan ZYA Myanmar headquarter Kalaymyo ah kimuhkhopna le mailam kalsuan zia ding thu kikupkhopna nasiatakin kinei ding cih thu kiza hi. Hih kimuhkhopna ah sapna a ngah makai khempeuh i paikim ciat nading i kihanthawn hi. Makaipite geelna om bangin lawhcinna lianpi ong ngah nading uh ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. ZCDMP te Zogam ah thupuak Bob Tuang le Niangsen Zomi. Tutung Christmas le Happy New Year Holiday Lotdaw zumkhak sung ZCD Party Zomi MP te sung pan Pu Gin Kam Lian, Pu Kham Khan Thang, Chin State Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang, Pi Cing Ngaih Mang le a pawlte party khangno pawlkhat tawh Tonzang khuapi Cikha le Kansau khuate ah va vak kawikawi thei uh hi. Tua bang a va zin kawikawina vuah Tonzang khuapi ah Tonzang khuapi sung khantoh nading sepna tuamtuamte le sep lai ding thute pulakna va nei thei uh hi. Cikha myo ah January ni 7 pan 11, 2019 sungteng Social Affairs Minister Cup Pu Pau Lun Min Thang Cup zong Minister Pu Pau Lun Min Thang makaihna tawh nasiatakin kibawl ziahziah cih thu kiza hi. Hih tukpeng kidemna ah Tonzang huam sung khua tuamtuam pan team 17 bang kidem uh ci hi. January kha ni 7, 2019 nitak lamin Kansau khua ah tukpeng kimawlna tualpi thak lungdam kohna le honna nasiatakin kinei thei hi. Tonzang, Cikha, Kansau le Mavom khuanu khuapate tawh kimuhkhopna MP-te in a neihpih kawikawi uh a, party min tawh nasepnate pulakna le gencianna a neih mah bangun mipi lam pan zong khua le tui khantoh nading a lunggulhnate uh pulakna nei ciat uh hi. MP-te lam pan a theihhuai zumpaiziate le mailam mapankhop dan dingte genna le mipi lam pan ngetnop theihnop le kalsuanzia ding dotna suaktatak nei ciat uh a, MP makaite in zong kalsuanzia le nasep khop ding maban limci tampi a kicianin pulakna nei thei tek uh hi. Tua banah January ni 9 ni-in Vaivet ah sanginn thak honna zong va nei thei uh hi. January ni 10, 2019 ciangin Haicin khua ah 1990 kum le 2015 kum Kawlgam bup kiteelna ah ZNC, ZCD gualzawhna phawk tawntungna mualsuang honna pawipi zong nopcitakin kibawl ziahziah cih thu kiza hi. Hih hun sungah ZCD MP teng ahi Pu Cin Sian Thang, Pu Gin Kam Lian, Pu Pau Lun Min Thang, Pu Kham Khan Thang, Pi Cing Ngaih Mang le ZCD khangno lam pan Lia Niang Sen Zomi, Pa Cin Lian Khai le Tangbop Tuangpite banah zinzahtakhuai pawlkhat zong kihel thei cih thu kiza hi. Hih ci banga gam le minam khualna tawh gim le tawl thuak a mipihte a van tangtang ZCD MP teng le a pawlte ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Zomi National Council of Myanmar, ZNCM min tawh Zomi Nam Ni Committee thak khat kiphuan. Thupuak Pa Khawm Cin Khup. Ong tung ding February 20, 2019 ni cianga Kawlpi khuapi ah a kibawl ding a 71 kumcin Zomi Nam Ni picing taka kibawl zawh nadingin Zomi National Council of Myanmar, ZNCM kipawlna in Zomi Nam Ni Committee thak khat phutkhia cih thu kiza hi. Committee thak teng ahih leh khatna Sia Lang Do Khup, makaipi, nihna Sia Lal Sawt Mung, makaipi huh khatna, thumna Sia Nu Mang Lun Cing, makaipi huh nihna, lina Lia Pau Lam Cing, lai-at, ngana Tang Go Sian Pau, lai-at huh khatna, gukna Lia Man Neih Kim, lai-at huh nihna, sagihna Tang Kam Pu, lai-at huh thumna, giatna Tang Thang Za Muan Lian, lai-at huh li, kuana Pa Gin Sian Mung, sumkem, 10na Lia Cin Suan Cing, sumkem huh khatna, 11na Lia Cing Sian Hoih, sumkem huh nihna, 12na Pa Khawm Cin Khup, information, 13na Sia Nu Cing Ngaih Huai, sayen bawl, 14na Lia Niang Sian Hoih, sayen bawl huh, 15na Pa Thang Khua Pau, sayen sit, 16na Pa Lang Ngaih Thang, sayen sit huh cih teng le amau tawh mapang khawm ding member 47te zong committee sungah kihel hi. A beisa kumte ah zong hih ci banga minam vai tawh kisai vaihawmnate ahi Zomi Nam Ni le Khuado cihte zong ZNCM min tawh kibawl tawntung ahi hi. I biak Pasian in committee thak teng thupha hong piaksak in a tup a gelna uh om bangin gualzawhna lianpi hong ngah nadingun ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Zomipih a kuamah peuh in zong makaite vaihawmnate panpih le tha i piak ciat nading i kihanthawn hi. Lengtong Pu Tegel le Tang JK Ginpi OC hawh ding. Zomi Association Austria, ZAA kipawlna vaihawmna tawh a 71 kum cin Zomi Nam Ni pen ong tung ding February 20, 2019 ni ciangin Australia gam Melbourne khuapi ah nopci takin kibawl ding cih thu kiza hi. Tutung Zomi Nam Ni ah ZAA makaipite deihsakna tawh special guest dingin Zogam panin lengtong pu nih ahi Pu Lengtong Pauno, Pu Lengtong Kamkhen le khangthak Zomi tumging siam tang JK Ginpi ten zong va uap thei ding cih thu kiza hi. Cidam taka Aussie gam a tun theih nading uh le Aussie Zomite tawh Zomi Nam Ni hunte nuam taka ong zat khop nading uh ZNTV min tawh thu i ngetpih a, hih banga itna le deihsakna tawh a sam ZAA kipawlna zong zahtakna lianpi i pia hi. Ka lametna cih single song kilei thei ta ding. Tulai Zomi khangthakte sungah laphuak le lasakna lamah Zomite ading Pasian in sathau ong nilhsak Sian Cin in Pasian tungah ki-ap ngiat in lungkim taka a phuah le a sak Ka lametna cih la dawng khat, a very special single song pen January 11, 2019 ni a kipanin online tungtawnin kimantakin kilei thei ta ding cih thu thumanpha kong tangko khia uh hi. Hih bang la hoih mahmah ong piankhiat theih nading sumpek khat zong la loin deihsakna tak tawh Sia Khual Tawng in ama neihsa Bless Us Studio pan gin tawh kikop in music tumsak, mixing bawlsak banah online a tun dong mawhpuak laksak lai ahih manin Sia Khual Tawng le gin ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Online tungtawna kizuakna pan sum kingah khempeuh Sian Cinte innkuan ading ahih manin Zomipih a kuamah peuh in tha pia a i leisak ciat ding ZNTV min tawh i kihanthawn hi. Sian Cin in a beisa kum khat lai-in Nu cih la hoih mahmah khat hong bawlkhia ngei a, a ngaikha Zomi khempeuh in hoihsa in kideih mahmah hi. Tulaitak Sian Cin pen a zi le a ta tawh Malaysia ah Pasian nasemin a om laitak uh zong ahi hi. Ka lametna sun nitangte, ka sun mang sung ka muh aksiten, tai tampi hong halin muan hong liapsan ciang, lungsim pumpi patpuan bang nem e. Ka lametna nang bek na hi, ka lungmuanna nang kiang bek hi. Ka bel suangpi muanhuai, ka bukna nangmah bek, ka bangkim a Topa nang bek na hi. Zolia PhD ngahthak lungdampihna. Thupuak David Do Tuang. Zogam Tonzang uk sung Uldal Khai khuami Pu Ngul Khan Dal le Pi Vung Khan Dimte tanu nihna Siamah Cing Lun Hau in January 19, 2019 Saturday ni ciangin Mandalay University sangpi panin PhD Psychology major tawh lukhu nelkai hong ngah ta ding ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna i puak hi. A neih lai maban khempeuh Topan gualzawhna hong piaksak zel nading ZNTV in thu i ngetpih hi. Gamdang thuthang. Sen gamah North Korea makaipi Kim Jong Un va zin. North Korea gam makaipi Kim Jong Un pen tangko kholhna om loin January ni 8, 2019 ni-in Sen gamah va zin a, January ni 10 ni dong tah va tam cih thu DW News pan kiza hi. Kim pen a zi Ri Sol Ju tawh zong zinkhawm a, January ni 8, 2019 ni zingsangin Kim Jong Un le a pawlteng tuanna meileng Beijing a om rail station khat ah tung uh hi. Tutung a a zat meileng pen a zin masak lai-in zong a zat hi-in a pianna a pa Kim Jong Il in zong a beisa 2011 lai-a Sen gam le Russia a hawh lai-in zong hih meileng mah zang kici hi. Tutung a khualzinna ah a gam sunga ulian honkhat tawh zong paikhawm uh a, a beisa kum khat zong cing nai lo tu kikal in Sen gamah livei a zinkhiatna uh hita hi. Nidangin zong hih dan a a zin nadingte uh tangpi tungah tangko kholhna bawl ngei lo uh ci hi. January ni 8 ni pen Kim Jong Un kum 35 a phak ni dingin kigen himah leh a suah ni suah kha cihte genkhiatna nei loin ipsak ngiat uh hi. Sen gam pen North Korea gam adingin a neihsun lawm hoih pen khat hi-in sumbawlna lamah kizoppite sungah zong Sen gam pen a lian pen khat ahi hi. Tua kawmkalah US President Trump tawh a kimuh kik nading summit vai zong maban lianpi khat a neih laitak ahi hi. US state official ten North Korea makaite tawh kimu zelzel in pupite gel a nihveina kimuh ding vai kikupkhopna nei zel uh a, kimuh kik nading mun pen Vietnam gam Hanoi khuapi hi thei kha dingin kigen hi. President Trump in zong gam nih makaite a nihveina kimuhkhop kik nading vai a manlang thei a tangko zawh nading a lunggulhna pulak khia khin hi. Dahpihna. Buanli khuami Zangkong khuapi a teng Za Suan Beh, ong nusiasa Pa Tun Za Thang le Nu Cing Sente tapa Tang Suan Za Mang kum 40 in a beisa January ni 4, 2019 ni-in lamet het loh laitakin a tenna USA gam Tulsa khuapi a inn phualzang pan ong nusiatna hangin ZNTV min tawh dahpihna i puak hi. Tang Suan Mang pen mi citak mahmah khat le mi zaidam mahmah khat banah khangdawng laipi a ong nusiat vat mawk pen pammaihsa in na kisa ciat mahmah hi. Ama luanghawm zong January 11, 2019 ni-in MZBC Senior Pastor Reverend Dr. Thawng Cin Taithul makaihna tawh vuina nei ding cih thu kiza hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap khempeuh Topa Kha Siangtho in hehnepna hong piak kimtek nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Dahpihna. Thangkai Suangpi khuami USA gam Arizona State Phoenix khuapi a teng Pa Pau Cin Thang kum 60 in a beisa January ni 6, 2019 in kalsung damlohna hang tawh ong nusiatna hangin ZNTV min tawh dahpihna thu i puak hi. Ama luanghawm zong ong tung ding January 12, 2019 ni ciangin PZCC pawlpi makaihna tawh Reverend Ngo Suan Thang, Sia Thang Boih in vuina nei ding cih thu kiza hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in ong hehnepsak nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Tutung thutangkona hizah ong nei hi ning. Ong en Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Na vek un mangpha le om nuam.